Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous expliquer un point clé pour choisir un ventilateur minier. Le contrôle du bruit. Dans les mines, un ventilateur trop bruyant peut affecter la santé des travailleurs et la productivité. Chez Decent Machinery, nos ventilateurs intègrent des technologies avancées d'isolation acoustique et des pales optimisées pour réduire le bruit sans compromettre les performances. Par exemple, dans une mine en Afrique, notre modèle DF300 a permis de réduire le bruit de 15 dB tout en maintenant un débit d'air élevé. C'est ça, l'innovation intelligente. N'hésitez pas à nous contacter pour une solution sur mesure. À bientôt.